Helo blantos, heddi ni'n mynd i wneud bach o adolygu ar Gwerth Lle. Felly wy'n mynd i roi'r rhif yma i chi gyntaf. Mae yna 3 digid i'r rhif yma, a byddwn ni'n dweud y rhif 346. Y digidau ydy 3, 4 a 6. Ond ydyn ni'n deall beth yw gwerth pob digid sy'n creu y rhif. Os ydyn ni'n rhoi nhw yn eu colofnau, mi fydden nhw'n edrych fel hyn. Mae gyda ni 6 uned, 4 o ddegau a 3 o gannoedd. Neu petai ni'n ymestyn y rhif, neu yn dosrannu'r rhif, bydde gyda ni 6, 40 a 300, neu ni'n gallu rhoi yn y ffordd arall sef 300 a 40 a 6. A dyna ni, 346. Y tro yma, rydw i'n mynd i ysgrifennu'r rhif 792. 792. Y digidau yw 7, 9 a 2. Felly unwaith eto, dwi'n mynd i ddosrannu'r rhifau i mewn i'r colofnau. Colofnau yr unedau, sy'n meddwl bod gen i 2, mae gen i 9 o ddegau, a mae gen i 7 o gannoedd. Bydde fe'n gallu edrych, bydde gyda fi 2 o unedau, 90 a 700. Y tro yma, dwi'n mynd i ysgrifennu y rhif mewn geiriau. Felly, mae gyda ni 7, 100 a 92. 792. A nawr, eich amser chi roi cynnig arni. Gweithiwch trwy'r gweithgareddau a chofiwch pwyso hand in unwaith yr ydych chi wedi gorffen un o'r gweithgareddau.